BJP is Karbi Anglong District Committee hin pen tong sekot nang itu perang ke pan nang chupau ateng pen nang itu ngapor ateng pen apali posi churu lo si las ni bangso perang ke amai long nang itu district committee vice president Robi long pe ke hai dolo general secretary Sarsing Pancho ke hai dolo secretary Dhonsing Ramsa udah secretary Dilip Longhang office secretary Umit Empire ke hai Buhilam Morta president IRSBP pencing lo alangli long kam kecirat dun mari tun dolo nili panang cini lo nili panang media konvenor lo district committee lo lasi akaprek pirthi alam ya we hadisi tame ilitum Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dimasa district ke thom bangke ilitum ke ha prang pen tame Karbi Anglong West Karbi Anglong Dimasa district long log api penta ilitum Bharat Kacharia lo long ke top 44 a article lasu pachunai mate hempre ilitum long nai puke hangdo laso hempre ke long nai papukat penang ana ja geding ini kan cricket poker ne jelo litu nanga cesong laso prang akaprek kaprek kita sis nang cesong lo akaprek kaprek amet hot pen sistem cinciret penajok thot da ke litum Karbi Anglong Autonomous Council long letot sistem non litum council long kikibom CM Dr. Tiram Longhang mate MLA akimi Longhang homosi melo alangli CMC bahusi 227 council session hota 244 article implement nai bukannya cipapat lo council pen la pen lapang so aluta mane huminisi lo dari gam lo mane India government lo tabe kado we chini lo la siako pinisi tambe non Assam Assembly itu session dobom la pen pini ke third day lo session pini la Assam Assembly a lo long bangsi governor itu ka address house along ka address la so puta kachuru so our sai endosi ilitum kacitoy dun rongkhanga MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council asli Dr. Tiram Longhang hemprek alam nije dun lo hemprek ni itu phana pinai 244 a article bake implement wek nai buhadak alang li hang dun lo demand dun lo lasilaso puta ngilitum BJP is Karbi Anglong District Committee hin tame churu lo la pen galang li ansu se ajakom paduna hemprek hanga ansu se kepang tangya pan mua pisitame alang li santhot kaprek MLA tum sitame ba MP sitame sesona long nije dilo ason claim lo pange BJP party ke hempre ke lagi nang wek pupu aprang peta nang hangbom lo sot teng pensi LK Advani sitame Heroni Harvest West Karbi Anglong aprang 2009 alam lo suke ba hutame cecaka tiba sonthak Rajnath Singh sitame dokukalong cecakang lo Nitin Gadkari sitame dipu ke ba hutan nije kang lo pentia hala sohut BJP National Committee Tapirgaon Arunachal leader lo alang li sitame alu pen nang pali pensi nang cicak lo hala sohut BJP Karbi Anglong District Committee pensi tame cikaciparai alu tadu adu beta theklong lo la ke jen timke hempre ke nangi pula su pen ke hempre ke hangwek na ku timke cikaciparai District Committee pen la tadu lo pen ke non Assam Assembly Speaker Ranjit Das ake hai Assam State BJP President Dobo Mahut dak ili tuma council di Masau council la pen BJP la district committee do ana pan hang si PWD IBL lo ngalang li ninje kang lo hala seut President Dobo Mahut Ranjit Das ake hai je hempre ke hang ke itu BJP State Committee pen ke fully nang itu make nang support ndo bukan ninje ta dulu lasi ngiri tum apong election sitami la solang purber je kaprek party tum sumbra kecil cap cot pende mana election cipahai binasan ke BJP claim kaci chaglo pute claim thedung India government Narendra Modi leadership pen Himonto Biswa Sharma leadership pen apen jadi tum council Dr. Tiram Longhang leadership pen thedung jetu asking kedeng dolo ini nali tum ta chini lo mane aron re pen jetu border long kathali pen chenglok lahai ke kampi lo han lahai akampi ko an masih tame article 370 constitution lo pen kepa wi pen chenglok an anakam pi claim dulu la si non la 244 a article ta BJP government ke doi sekang bong si chun po punil tu ning thelo la si Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen ke Dimha South district la district ke thom arar pan sitame nelitum uthot alang litum sitame BJP pan an se jakong nang PDP pan nang litum through media through pen si johang lo ba chuning